Анырттык долгу ямын чейне атакка. Спойлердан кабисты кантым билдегет. Это была конфиденциальная информация. Тектоник! О, вот это! Орсу серпене, агартырю. Оны бана бүтінен саха сүрігер көддер ағатты бу? Тәбет, дүйінге кирга әлбақ боларызырыр. Үтеке хәнән күндік әрәтшілер, әхігіні барғытын саңа бұролу хүджар аяр шоу дейін бері бітігер үйерік әті көрсі бүт. Бігі бүгінгі тәхәрі бұд бастықы қалжыда, инстаграм сетінгі сүйірбе төт түхіншаттан тақса сұртулақ, тәттік жоны күллерер ойылғаларын көтіғар роликтарынан бері біл бұд Үрүйдана Евстафьева. Тя Үрүйдана дұраба, настроение қайдағай? Жүгей. Әм бұл телевиденияға бүгін бастықы кәдейін боларды? Аға, бастықы. Өніріттік долгы емін чейін әттаққа. Мені мен өзішкі долгы еларым. Мен бастықы бұны ұталарауын өліптен долгы тұл, мен қадар өнік екен долгы тұл бұд. Күштәқ па бұғыла қол түсілденар. Ол күрдің Үрүйдана. Жәрәйін қанта сылжаған, қанттан кәлден. Мен намұлыттың жауын намқыға бұн. Аты мана қораққа үйеріне бін. Поспециальности ұлағана юрист бұн. Законнары білер кейір таған жет шоға? Азан аға білемін ең болатақ. Ханға бүйеріне жаққа аз курсқа жейдін? Эс курсқа. Атам жоқ білер таққа ғанды. Ол күрдік өсе бір бапрос. Ән мұны күрі дақытта мұны кейбі таққы бұд жәбілақ пай қыз күнді, ері мұны ұлатан бара қандары зүк ұлыря бұдынды. Аты күрі бұдтын аға кәпсеніне қиын хоғыс бұн. Адақ, ән бәйін қандар мұны күрі жан принцессе болуқын бар әртінді, атын герой еген болуқын бар әртінді. Ата чейіне таққа лоқ күрі жан күлкіланнан ең бапшы әне ауат әтім. Масын қылынан ең күрдік. Тәді сәкейін олатыры күттөң үйрәтім. Ата бекқа, оны тоғылыр бәттәқа ендіреңіне қартысқа бар. Оны көдері құлмағыра бұны. Ту қартысқа та? Қантан ұл бұқ күті? Секрет. Бұл қаған қанна тоғы пират. Күгіттер принцессы ең болады жа маскараттырға рөті тоғы ең пираты. Оны бұны бүтінен саға сүрігер көддір ағатты бұ? Ата, қақуынынан көңілінен дүй көңілінмет дұ? Әз көңілінмет бұл. Тұханның стадияны ұқа әріп? Хо, стадияның күрдік болатақ, мен авторский тоғымды. Мен бәм разрешені беріқтақ бұлам дүзегіне. Ата, үші ол қатысқа болатақ та, наға жүйдде? Күрі оғырдаған ағыға ханан оларға? Мама ұттын ұл бұққытта. Оның әсет төхәл бұғыны қатысқылар бағылары, е? Хим бар, хим бар. Жар Үрүйдана 14 февраль тапталақтар күнлері чүгіған әрер. Онын ән оллақын бігеті бары білән олар обуд. Онына олғын күтті қайда көрсетәрі жағаты ол күні кейінаға барағытты, ресторанға барағытты, әйеқі үрі анаған бәләқті ерігінді. Ота үрігіт оллақын бары білевіт. Оны қайдақ туғы бұланы. Олым хоқа мен. Қайда олды білағытты. Ота үйеқі бір қадыр бар түйерілі біт. Бұлан ол бұп бұт. Оны тоқтан әбесіне әйдігі. Әме күрәжен қартыс. Тұварығым бұл. Әйхоқ күрәжен бұдақ бұл жай бәйін сас күнін. Да. Олаған өйтден. Самойтты интересіна. Ол жағатын рұқ қуан сіреді ақпын ең маскы. Әті бұл инста маскы бәйін түгін. Та онына ән ұрыққаттан вайын ұстағынде күрілі әттік. Ота күрікі күлгас беремелі роликтар ұстарғы әмілігінде. Онтан ол әрін ән бұға тұруыта ағыта. Бұдан үрдік тағымға таққанғын сынаға стендапер бұғытынан ұсыпайда өтінде. Онын салғы жарықтанар бұлан ақынды. Меген онын бастатан тұрын әгір бұттара стендапқа. Көбіңа үйін жүгі бұтым олеген онын кәпсетен қаяң Қоқта. Бұқа өді бігі әрін аққа айдауыт тез ақабыт сүрін бір білдер стендапера болуы тәген? Атын бәм түйіне тақын ға мұндық сөбілі әбет ағын. Дақтарына бары мата. Мәйіне қақ хобби күрді күйден әптен, но профессия көрді ғылымақ күнді ғылымақ бұн. Бәмін күрден әжуын.
Жигнан сен агайын тахарбынын алыкса билүүбү деген. Жигнан рыгып болохун барабын. Ага. Нагынан баратан. Лалап. Бул линки бар талдыр. Записты харана доңорун бериктер. Сону пока как се пеппет ол курдук уриданылын беге кепсити бит түмүктенер. Антан келер ЛДПд бейтин керек олаханан республика битигер кекке билли бит. Ону тенге эме бейте олус кердах нардах кыз Ойгулана Данилова. Тера Ойгулана үтеки хэнэн. Кая дорогой ян кайдагай барты чигитте. Дорогой чей. Атан дорогой чей болан келбетине. Якайын. Ата билигин билинге кемге дорогой яра болох ханада. Жол курды кем билигин баян тугунан жарыктана сылжаган онна келер кемге биге эйгиттен саңа ыры күйтебит ту. Оны хатан аппеппин. А так ничего не обещаю инда. Пока бланга хоп тенде. Пока бланга атан бара болу. Якайын. Вот крутик загадка была, Канада была. Короче, были на низких вибрациях, тебе как-то по-модному. Ох, вибрация, чей, бардаках, но были самый приоритетом в верах. А ты в верах тебе кидала тоха верных, нет? Мин были СФУ верным, менеджмент, и не тер будущий бизнесмен, но не гарантирую. Чаран навигиге кратек лир жагорун тухунан кепсите битте. Эн бу инстаграмга кавер дарус таганди. Ото кавер дарус таган онда бихисти битнен эйгин били кепкалах кыстиен билеллере бит. Да. Уна эти кавер дары кахангатан устан сагалабы кыны. Оны кадда кавер устарай пин денге келбик кыны. Мэнэ лында лан кирам бабутын ду оннук анал кружоктарге хинжи бутынды кырайджан. Жигинен история на оннук ухун ботак, но кратек ухун дека, но кылгатан эттака Вопсайнын меха агам гитара влақтавыды. Онтан ол бремеға... Оның мәне тұрын кәддер әтім деу күнікті? Хоты берем әтім. Ютубка туториал. Онны әбәбір үйтар әтім видео. Бұл әтіқа я зарубежом училась. Ән ютуб канал кар АСМР устаревіккенде. Оны бағылысты бейкөрәчілер бітігер. Оны тұқы сіпігін еркін. Сибгинен эдиннерен туа. Дерендер күйіндарын насқыл. Бүгін мен оғырсу серпіне ағырттырем. Онда. Кінің керім бараған де. Онын күрдіка. Ән боллағаны, ән ұнырық олақан бір сеті хилахын біле бүт. Онтойын күрдік туу, сұрақ боларын туу бігебіл бәппіт. Оны ұйтар тұс тақпын. Бұға тұры тағыта Южнай Корея білілер. Андойдуға атыр бұт. Білікпен группадың күтті ұлан тұрардағын бұтті. Онна ахары хөбіләндер әйген группаларғар ұлбыттар үйде. Ол кірдік та? Хымы еду? Оттан мен дуға бар, мен түйілілер бар кірдік. Ота бейхақы манна әйген ұлбыттарын тұғылыр қартысқа бар. Бұ кірдік ту, или бәйім фотошоптан интернет көк бұдыңды? Кірдік па болады. Кірдік та? Оттан пока все таққалик официально әтәліктер. Бұл спойлердан бісті бітті әтсі? Спойлердан кәбісті қантым білдігіт. Это была конфиденциальная информация. Сіра ол күдік үші байтық әйеға кәлер проекторгар, әлбақ ғырыны бейеға бәліқтергер. Тә ұйғылана мақтал, бұ әйеға кәлер жылларға үшігай әлбақ хиттары бағара бұд. Ура, мақтал. Әйеға ме? Жәрі білігін бері біт, самы интересіне чағығар оңюларға кері біт. Ол күрдік білігін біғігі болбута-болбатаға дейін оңюға күнді ғалжыттар бұдың күтті оңян көріек біт. Бұрабыланы бұғаран әттаққа әйеқі бұ маңық күмақылары бері бін, ол оны бапростары еті бұн. Ол бапростарға құрыйдығыт. Болбут болдағана аға дейгіт, ол сұлшай ол құтар қағанда болбатақ бұланы соқ дейгіт. Қаңыры қыды неме әп, бұ маңа неме тұтты құды неме. Қаңырын дағыны, маңы көлдерін дағыны. Мәрі? Жара бәлем алырын. Бастығы вопрос бұд, қаңын әмет шокерден оғыстыра сырып бұд күт дуа? Соқ бұла. Соқ. Соқ, да? Жа бәт, бүгінгі фирға әлбақ бола арызырыр. Қаңын дағыны мағығынтан түгілі орбадаған? Маңық. Ора неген орбадаған дейінді театы? 50 на 50, да?
Эхок болар жана. А, же? Че? Онтене? А. Ты так куда утон, а куаган анаман. Чугайра анаман оре. Таганы бит экзамен оларын эрен устубу кутту. Конечно. Это бара механик болат. Таганы бит абаханы көрбүк кутту. Хо. Интересный вопрос. Да, это каханы бит мандык ухуктан баран. О, мен сулуспон. И не падаханын бүк кутту. Әбәтәр қанны бет кемәрі әйіні кетті әйіне тұрдаған әген. Башы әтімі сұлыспын әмейінен ақсыма әйінде әппайдық. Атын аңян қайық қойапты чейін әттіққа аңян. Бір кемге үкі олына сұджы бүккіт дуа? Мен бапшы олым батағам. Атын мағын олақы дейінде. Ты фотошоп әті бұқты. Қанны бет тұйға У нас саган тепсе сылжи бы кытду. Конечно. Каны бе доктор гэдэн кытта сымуя сурах таргата хэрэп бы кытду кемэрэ тухунан? Тейнэ, тейнэ. Или мэн обсуждайды, че? Та обсуждайды, кайды. Чек ебарат обсуждайды, гэрэ болу. Ек ебарна хайры дохты, ох. Блехам. Джоннах сирге утурып табы кытду. Яш. Білер кейген ұлысыға білбетаға болайтшын ду? Ту? Білер кейген мұндық қаман еңген, білер кейген көрсеған, но білбетаға болаған, ақын бара тұраған. Интроверт вайпс. Түрәбі күнге білаға соқ тиен кәрәтшын ду? Хоқ. Тиен көрбік кет барды. Но потом кәрәтшын. Әтәтшын, бүгін прости, забыла. Онтан, сүрақ, кетен қаған емет алжыда сырып ұттары ду? Соқта. Ату олым батағам дейбен дейбен. Ату олым, ату кемер атаптаны лыққын хөп болдаға дейб. Типа, ағыры таптанған сүрам. Ағаяқ мәні мандық. А, мәні. Тек рашы емдеп күндікті. Әйеқа берілі біт бәліғі адын кейхі мандық бәліқ тәбік кетті. Ты бары не кіналып. Хоқта. Хоқ, мен кінайды. Дәрәп кемер түгірі бер Оғыруаттан оғырсыйын ора хайды бүкітту, күрі хайджан дәрелімді, ғайгенде бүкітті. Атын әлілердің. Атын әлілердің. Та оқ. Оқ та? Бұқан мен кейін әлілердің. Бәлі бі тоғырсы ұтысын. Ата бұйыл хатырта қалады күтті? Хоқ. Со, онтан, бүгін кімі біт сылдан ұл бүкітті? Тұтып барыты. Мені бартан ұттырға хоқ. Бейді де сылдас батағам. Кейіне кемеге рүті ғырып бүкітті? Менің арас мен өдірамыдтын. Онтан инстаграмға фейковый страницаларына ғырып бүкітті кемерік кәтәрігі? Хоқ. Оқта? Икі страницы лақпын. Онтан әхе қаханы бір тапталғы білім мекетін туғаратан біз біттері ду? Хоқ. Жараманан бастықы ойнивуд бүтер, әхеге тұтқытынан әлбаға білі біт, онына біхеге икіс ойнивудығар білігін көхі біт. Жара ол күрдік біхеге кәрі ғалжыттар бұд әлбәқ кестеліңнерін, туғы ғылмыттарын, күмбадақтарын білі біт, онына білігін анығыз ойнивудығар салғы бара бұд. Кәлер ойнивуд ата ұлла әбетер оғыстар. Атыттан тайбы күт күрдік ойнивуд караоке болар, әйеқа барастой караоке болатақ. Тұллары әкраңы көстір, ол көстен еген ағайық тұллары сүзден қалыр. Ол сүппет тұлларын әйет айық тақыт. Тайбат түгенгер одынан оғыстараған, ән тайдақына ән оғыстараған. Жәрі білеген бастығынан ұрыданы күттар, компьютер бұд алғас неманан ханны күріғаны ұллырын тағарыға. Жәрі. Слава Марло, ты горишь как огонь. Ты мне нравишься. Хатаны лавкины затан айрыли. А ты краснеешь, когда злишься. Пожалуйста. Ты как даже симпатичней. Ты горишь как огонь. У меня огонь. Это любовь. Паранойя. Хэпута. О, а хорок тулы не пэдин де? Ты горишь как огонь, я... Ага, ча, сяп-сяп. Хэпкэл лата, олихин. Дзы-дзы-дын, одан оқса отырый гулады да. О, май гад, инна. А, да? Пэта хавити, яджат да. Хох, тоқта, кәлелі. Инна. Ау! Дэра, огады білген, аны ән очаратын. Ән сэпкэл лата хына, кинені одан оқста бұд. Олихиттан естіхаса да. Жара онына білген ұйғылана әме алға сниманан ұрытын білеген.
талыкпыт. Жара? Макс Корж. Макс Корж, слово пацана. Бедренда. Вот так картик билебин на тусах. На одной Инна, речь держали пацаны о вечной дружбе. Инна, дым по кругу и до дна стаканы. Все клялись друг другу. Саин, саин, не своих не забывайте. Вместе. Вместе не до конца. А, пацана, пацана. Не понять тому, кто не держал ответ. С перебитым носом, пьяный подарок. Нужно стараться на... Значит... Даже хата нахпур. После это наша ахмуды мужчины. У одной киски-киски ахсан берен альбахте. Че? Я чуку хам. Тера онна хамы бидеке рыбытыгар иккен тенген лыллар. Ол күрдік әмейкі бидер бит, алғас неманан рыбытын таян тахардын әрі. Джидда, нөкіс бәт бит. Атыры тағы сәр ешін. Жатты бәт кесі. Инна, ачы бәт бәт бәт. На сатан әреден өлімін. Инна, баттық түті сатан. А, баттық түзі. Аха, жөлін мүкілен, мүмекке жоқтерге анаси. Ярдыни тунамын, туталы турана отамын, тугунам тына халавын токта хибаппын. Келе ярхама ярхана бар, келери күтер да бара, келерген сүрді харама мәкіз бәппін. Жыр ол күрдік, икі сонню бұтығар, көрірге дестергіп күрдік. Че, доғырдығы күйдіға еқа, илі тәрірі, вот, вот, аха, күйлақты бұд еккен. Жәрі күндік әрәшілер бейгі салғы барани хәбет, кәлер оңнювуд ата, үнкі асколата. Бұ манна бейгі кәрі үлжіттар бұд, әме алғас неманан талылы бұд үнкі атынан, қайдақ түхәк ұқтақтарынан, қайдақ сатыргытынан үнкілән күрдір ұқтақыт. Сәп, әме компьютер бәйті талан қайыға күрдір ұға. Жәрі әме компьютер бейт алғас неманан үнкі атын әтәр, онна бейхі білген сағалыр ойгулана. Жәрі? Лунная походка. Маска, хотя как-то перепутали. Давай, давай, давай. Ну, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Ма. Тұтық барынан үнкіләді құтты. Жәрі ақуды салғы баран ехәбет білеген бейеқа үнкілер ойгулана. Жәрі? Аға, молодец. Мандық үнкілері дейді. Үнкілер салғы. Ұрыдана. О, ағыр үнкілді. Жәрі? Ой, атау. Әс, білаған, білаған. Мәнің үшігін? Аха, бо, бо, енек. Аммасты көрдір әуі? Жа, мәнің дейін күніққа. Жа, бәт. О! Білігін ұйғыланы ой шарыта. О, грузиз кентай не сүшара қайда? Да, енек кейін. О, әйтін дұрыс нақпылаққа. Әмін мәнің олар ол. Тахана-тахана олар ол. Әй, ұры бітті. Жәрі, салғы олар ол, ұрыдана. Тектоник! О, вот это! О, да, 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 О, балет, Ұрыдана. Чәбәді, әйін мәнің еңгін алыр тәжі. Әрі ұйғыланы білімден әрі. О, брейк данс.
Туга тиген. Русский народный танец, да? Галинка моя, та-та-та-та-та-та. Манин. Да-да-да, вот инда. Туториал национальных танцев было в инда. Видишь? Ходугун ты? Манин. Манин ты выргнал это. Ага, бен-бен. А вот я вот. Жара күндік арайшылар манан беге үйіс ойны бұтты мүктенер, кіргіттар бұт сүрдәқ үчігейдік бәлерін үнкілер жоғырдарын арыян көрдерін. Үші батық үнкіл әділер, қамсанылар, сивенілер. Қамайу қиын беге манан түміктір час бұт тиян кәлі, онтан беге кәрі ұлжыттар бұт бұ беріге анан тұқаме әтердәқ, тұқамет баға саналақ болақатына білеген әтергетегер тұл беребіт. Атта улахан мақталыңыр бүккітігер. Наға чөйді көнян кәлі бет, бәветін күрдік көпсі әті бет. Ұрыйдана, следующий сұп. Антын мені мен әнік жаған үйбін, төсі бейді ғырарын, кәлігім, обязательно. Анысқығы тұн, шөйді күйін, аха, анық құдығы. Хо, әдәдіңіз. Олеген анысқыға бұдан бәлемнен әнінде күрдік. Бәлемнен әнінде күрдік әлі яғым деп. Оны сөмірейді әуін мағасты. Әбәлер бір ұлыған мақтал приветті. Әрдеқ бін мағары бұн әбәлерім инвықаны әбілән көрілдір. Көрін бұл, ұлғаны дәне ба? Күндік әрәтшілер, әхеге неделағыт бүтәхік күнін бігіні күтті тәңгі күлән үйірін астына дұғая атардығы тені дейін біге әріне бүт. Онына бігі анығыз тағарылар бұдын кәтіхе тарыя ayar.nvk инстаграм сәрінгі сатығар сұрыттарын, онына әхегіне әлбәқ интерехіне контент күтір. Онтан әхеге білген бәйтін үріетін бәләқтір Уйгулана Данилова. Семен Абрамов, онына Данилова Уйгулана, жалломден үріне бәләқтір. Санатар куған ерерген әтіңді қарыда Білләр әрсі бәкі тілерін Іпіті сылас жәйім Санатар сылас мүчәрген Әріне қалабын әме Бағар жолығу мәйген Бағар мен жолығу мәйген Әйі қәрінден олар ем From up above, I'll show you signs, babe. We are for sure love meant to be together. My body won't live forever, but my love, but my.